Սիրելի եղբայրներ եւ քոյրեր, անցեալ ուրբաթ եւ շաբաթ Մեսրոպ եպիսկոպոս Պարսամեանի եւ Միքայէլ եպիսկոպոս Մուրատեանի հետ նախագահեցինք Ֆիլադելֆիոյ մէջ պատմական ձեռնարկի մը՝ հայկական ժառանգութեան քայլուղիի Armenian Heritage Walk-ի բացման, որ նուիրուած էր Ամերիկայի Միացեալ Նահանգներու անկախութեան 250-ամեակին։ Տարիներով փայփայուած երազ մը, որ իրականութիւն դարձաւ շնորհիւ կազմակերպիչ յանձնախումբի տեսլականի տէր նուիրեալ անդամներուն, ինչպէս նաեւ ֆիլադելֆիահայ գաղութի եւ այլ բարերարներու անսակարկ օժանդակութեան։ Ուրբաթ իրիկուն Հայոց Ցեղասպանութեան 111-րդ տարեդարձին առթիւ միջհամայնքային արարողութիւն տեղի ունեցաւ Սուրբ Պետրոս եւ Պօղոս տաճարին մէջ, որուն յաջորդեց Հայաստանէն բերուած խաչքարի օրհնութեան արարողութիւնը եկեղեցւոյ շրջափակին մէջ։ Շաբաթ առաւօտ Armenian Heritage Walk-ի բացումը կատարուեցաւ։ Նոյն երեկոյ հանդիսութեան շղթան փակուեցաւ ճաշկերոյթով Constitution Center Hall-ի մէջ։ Անցնող 50 տարիներուն բոլոր անոնք, որոնք այցելած են Ֆիլադելֆիոյ արուեստի թանգարանին մօտիկ զետեղուած Փոքր Մհերի արձանի պուրակը, տառացիօրէն պիտի շշմին, երբ տեսնեն լրիվ կերպարանափոխուած այս նոր քայլուղի զբօսավայրը, որ բազմաթիւ խորհրդանիշերով կը մարմնաւորէ փառաւոր երազի մը իրականացումը։ Այսպէս, քայլուղիին ընդհանուր գծագրութիւնը կը ցոլացնէ Նոյեան տապանի հանգստավայրը Արարատ լերան վրայ։ Անոր երկարութիւնը 301 ոտք է, որ կը վերյիշեցնէ հայոց քրիստոնէութեան դարձը։ Սուրբ Երրորդութեան գաղափարը շատ նուրբ կերպով ներկայացուած է արուեստի ճամբով։ Ծաղիկներու, թուփերու եւ 64 ժայռերու սքանչելի հաւաքածոյ մը Արցախէն ու մայր հայրենիքէն բերուած կը յիշեցնեն դրախտավայր Հայաստանը, ուրկէ կը բխէին Եփրատ եւ Տիգրիս գետերը, որոնք կ'ոռոգէին Սուրբ Գրային Եդեմը։ Ի վերայ այս ամենայնի, Փոքր Մհերի արձանը, որ անցնող կէս դարուն իր հայեացքը ուղղած էր հարաւ դէպի արուեստի թանգարանը, այժմ ուղղած է արեւելք, դէպի Հայաստան, պատգամաբեր ըլլալով այն ճշմարտութեան, թէ հայը, ուր որ ալ ապրի, միշտ իր աչքերը, միտքն ու սիրտը յառած կը մնան Հայաստանի Արարատ լերան, մեր ներշնչումներուն եւ ինքնութեան աղբիւրին։ Բացման հանդիսութեան արտասանած խօսքս կրկնելով կ'ըսեմ. ասիկա հայկական ժառանգութեան քայլուղի մը չէ սոսկ, այլ բաց դպրոց մը, կառուցուած սիրով, զոհողութեամբ եւ նսեմ տեսլականով, որպէսզի բոլոր այցելուներուն ծանօթացնեն Հայաստանը եւ հայու ոգին, թէ եղած ենք, ենք եւ յաւերժ պիտի ըլլանք որպէս լոյսի եւ կեանքի զաւակներ, եւ որպէս այդպիսին, Աստուծոյ մեզի պարգեւած բազմակողմանի տաղանդները պիտի գործածենք ստեղծագործելով, կառուցանելով եւ հարստացնելով մարդկային մեծ ընտանիքը։ Այո, սիրելի եղբայրներ եւ քոյրեր, բոլորս պարտինք ուրախանալ, թէ որպէս Աստուծոյ հաւատարիմ զաւակներ, միշտ երախտապարտ եղած ենք եւ հաւատարիմ քաղաքացիները բոլոր այն երկիրներուն, որոնք մեզի ապաստան տուին Եղեռնէն ետքը։ Միաժամանակ, մեր դառնագոյն փորձառութիւնը վերածելով հաւատքի, յոյսի եւ սիրոյ, միասին կը քալենք բոլոր այն ազգերուն հետ, որոնք կը տառապին մերօրեայ հալածանքներէն, ցեղասպանութիւններէն, տարագրութիւններէն եւ աշխարհի որդեգրած անտարբերութիւններէն։ Այս հասկացողութեամբ միշտ գոհութիւն յայտնենք բարերար Աստուծոյ, որ կ'առաջնորդէ եւ Սուրբ Հոգիով կը զօրացնէ մեզ, որպէսզի մեր Տիրոջ Յիսուս Քրիստոսով միշտ իր վկաները ըլլանք։